Mandum geuatur dalam kitab fikih, cuma geutanyoe kadang-kadang hana tabeuet, óh tadeungoe ureuëng peugah, kebanyakan ilée atra lôn, sabab atra lôn atra hana soe tom peugah. Lagée beuet Quran bak mic lam buleuen puasa, na ureuëng tham seulama udeb droeneuh? Hana, nyan keu lôn bukan tham, ka itungéh keu lôn. Teumasok murit, murit lôn, inong lôn, peue ikheun nyoe ka na iblih nyang tham beuet lam buleuen Ramadhan. Masya Allah. Kan beuet nyang lôn tham, rayeuk su. Jadi, nyan ban dipeleset. Murit teusendiri, jibeuet meuploh thon di Mudi, inong lom. Iteubiet kalimat nyan beungéh. Tapi, nyang lôn peugah mungkin meudeungoe hana, deungoe gob peugah lom. Nyoe Abu ka geutham beuet lam buleuen puasa. Ka beungéh. Nyang lôn peugah, jihar yang dapat mengganggu lom kait. Karena na pengajian. Selawat dan salam marilah sama-sama geutanyoe sajikan keharibaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta seluruh para sahabat sekalian. Terima kasih kepada pengurus Masjid Raya Baitur Rahman Banda Aceh dan BKM serta remaja masjid, pengurus Tastafi baik pusat maupun daerah, hadirin dan hadirat sekalian, sebagaimana biasa, pengajian geutanyoe hanya tunggu pertanyaan-pertanyaan yang akan masuk, karena kita mulai dengan mukadimah ataupun materi, karena materi ka sering disampaikan oleh ureuëng-ureuëng laén. Kan? Baik, hadirin dan hadirat sekalian, di malam ini kita buka dengan jawab. Dan untuk awal ini, kami persilakan untuk majlis hadirin yang ada di sini dan juga para hadirin sekalian, dan juga informasikan semua bagi anda yang ingin mengajukan pertanyaan melalui WhatsApp dapat menghubungi nomor 081269462010, 081269462010. Awal ini kita buka dulu pertanyaan kepada majelis imam. Baik, sambil menunggu pertanyaan, sudah masuk pertanyaan di WhatsApp. Assalamualaikum, Yang Mulia Abu. Abu, na saboh pertanyaan berkaitan azab dan pertanyaan di alam kubur bagi ureuëng nyang meuninggai di laôt ataupun dimakan binatang buas, karena jasad ureuëng nyan hana lé. Mohon pencerahannya. Terima kasih. Terima kasih. Untuk pertanyaan malaikat watée geutanyoe ka lheueh meuninggai, kan musti dalam kubur. Malaikat lam laôt, ya, lam pruet binatang juga tamong. Dan nyang geutanyong kan bak jasad ataupun tuboh kasar lagée jinoe. Adak ka dalam kubu, meunyoe hana geupeutamong roh, hana peurasaan. Dalam kubur, roh geutanyoe kon geuculok lam badan. Nyoe geuculok lam badan, tapeudôh taplueng tu. Ka meutheun ngon tanoh. Geupeuduek antara gafan dengan badan. Sehingga peue nyang geutanyong tathèe, teukeudi geuseupôt teuh teurasa sakét. Meunan cit manyét nyang jipajoh lé binatang ataupun lam laôt, na cara bak droe Allah geupeurunoe malaikat untuk menyoal, menyiksa mayat tersebut. Hakikat takalon nyoe na geubuka hijab lé. Nah, ia tajaweueb nyang hakikat sebenarnya. Tapulang kepada kekuasaan Allah. Demikian. Pertanyaan berikutnya, Bu. Perihal julo-julo atau arisan dalam keseharian, sering kali dijumpai orang yang bermain julo-julo dengan metode tarik nomor atau kocok nomor. Dari cara ini juga sudah mendekati permainan lonte yang notabene-nya menyerupai judi. Bagaimanakah pandangan syarak agar julo-julo ini tetap bisa dilakukan dan tidak bersalahan dengan syarak? Terima kasih. Kamoe di Bireuen mantong udeb almarhum Abon Tanjongan. Geucok solusi untuk jeuet meu'en julo-julo bék tarék nomor. Meunyoe tarék nomor na was-was, soe keunong. Jadi pastikan laju keu soe phon. Na 10, tameutrön-trön péng, nyoe keu soe phon untuk modal usaha. Nyan hana was-was lé, meunyoe meudeh toe ngon judi. Hana takheun judi, ka binéh judi duek. Judi kan na was-was, siapa menangkah, kalahkah. Julo-julo lagée nyan cit. Jadi solusi nyang ka geupeugah lé almarhum Abon Tanjongan bersama ngon lôn watée nyan, watée na seminar tentang zakat gaji di Bireuen, nyang bupati watée nyan Mustafa Gelanggang. Meunan, teukeudi hana ureuëng tem meunyoe meunan, ka hana. Kan ka tasunat tapeugah nyan. Walau wajéb hana. Meunyoe ka taneuk peugét, geutanyoe na ingin buka usaha, modal hana, tameuripée-ripée modal bacut sapo, tatentukan keu soe ilée. Bék tatarék nomor melalui lotre. Demikian nyang ka na solusi dari gurée geutanyoe Abon Muhammad Amin Tanjongan. Baik, pertanyaan berikutnya, Bu. Kiban huköm taseumeubeuet teucok ujrah, geutanyoe kira ureuëng ikhlas. Abu, kiban pandangan Abu tentang ureuëng tafsir ayat Alif Lam Mim nyang geupeugah alif nyan Allah, lam malaikat, dan mim itu Muhammad? Pertanyaan berikutnya, Abu. Bagaimana hukum seorang istri yang dipoligami memakai cara sihir untuk menyaingi istri lainnya? Assalamualaikum, Abu yang mulia, mohon dijelaskan proses taubat para koruptor. Terima kasih. Seumeubeuet na geujok seudeukah. Na geulakée lé ureuëng seumeubeuet. Na geulong laju. Peue tapike keu gob lé. Ipat Marwan, tukang mita péng. Hana lôn lakée, hana lôn patok. Lôn seumeubeuet kareuna Allah, tugas lôn kareuna lôn ka meungerti, Adab watée tanyoe jak beuet, yang pertama menghilangkan jahil untuk diri sendiri. Yang kedua, menghilangkan jahil pada orang yang lain dan untuk beramal. Maka dalam Tastafi geutanyoe na tanyan, na meutuléh ilmu, amal, nasyru. Yang pertama kita berilmu, kemudian kita beramal, kemudian kembangkan ilmu. Nyan keuh tugaih. Teuma meunyoe teungku geukheun bak panitia pengajian, lôn barô siap lôn seumeubeuet 2 jeuem 5 juta beuna péng keu lôn, nyan barô laén. Ya. Seumeubeuet kareuna Allah, ureuëng mita seudeukah bék sampai bangai. Geuyue jak geutanyoe seumeubeuet, neubayangkan minyeuk moto padum. Moto lôn kon minyeuk biasa ijép. Bidadari tapakée. Uroe pertama turbo lôn. Bék beusut. Nyan tuboh bak tajak. Nyoe di Mudi teungoh tim akreditasi Jumisai. Siteungoh sikureueng beutrok lôn goe. Nyan bayangkan. Gadoh lôn nyan mendadak trok. Jadi, kon kareuna awai kon, barô lé barô trok telepon ijak dari Jakarta, idong di Bireuen, siteungoh sikureueng teungoh, oh, Meuseujid Raya. Dong mantong nyoe pat Meuseujid Raya cit anu hak, tapi Meuseujid Raya laén. Nyoe ka program lheueh beuet woe. Bunoe poh 9, nyoe poh 9, jeuet taéh lé, singoh beungoh tawoe, nyoe hase lé. Nyan ban perjalanan kamoe teungku meupeutrok iéleumé keu ureuëng droeneuh, meunyoe diri kamoe ék meupeutheun kareuna Allah tidak meukeureuléng keu péng, nyan na pahala, tapi meunyoe meukeureuléng keu péng hana pahala, tapi meunyoe niet that ijok susah cit. Karena cuma jinoe mangat Marwan Macut, mita ureuëng beribu, bu pi mangat-mangat, cuma lôn jinoe ka keunong peunyakét jantong lom. Di samping barokon ka na mupeue macam, nyoe ka laén lom. Jadi sira pantang, kaka pantang, minyeuk pantang. Boh reuteuek bubu pantang, ka keumah teuh. Jadi, seulama ureuëng seumeubeuet mantong kareuna Allah, hana meukeureuléng keu seudeukah dan sebagainya, mudah-mudahan mantong meurumpok pahala. Nyoe ka meukeureuléng, nyan dum na meukeureuléng. 0,5 persen ka keuh, 0,5 persen pahala, 0,5 persen keu beulanja. Nyoe ka brat keudeh ka keuh kosong. Tafsir Alif Lam Mim. Memang dalam tafsir na dua yang kuat, terserah kepada Allah. Allahu a'lamu bi muradi. Allah yang mengetahui dengan maksud Allah apa kode singkatan dari Alif Lam Mim. Na cit tafsir yang kedua. Nyoe meunan nyan pih lôn hana teuingat. Alif Allah, lam malaikat, mim Muhammad. Boleh jadi. Asai na lam kitab haji lé. Dan teuingat lôn na, memang na dua tafsir. Di yang kuat, Allah yang maha mengetahui dengan maksudnya Allah daripada Alif Lam Mim. Pakai sihé untuk peukeunong peurumoh nyang keudua lé inong tuha. Adakala sebaliknya kan boleh jadi cit. Lé inong muda geupeusihé ureueng inong tuha. Atas nama sihir, pelajar memakai hukumnya haram. Barangkapat saban. Jadi hana meucéh-meucéh. Cuma meunyoe kana dua ureueng inong, jeuet lôn peugah, tapi rahsia. Ha? Karena ilôn le nyan lôn kalon kiban ureueng inong watèe tameukawen le nyan na geujak umi baru deungoe keudeh. Hana nyang aman. Akhirnya diteubiet kalimat, ilôn pakiban cara beusidroe lakoe. Beusidroe lôn bèk dua-dua. Hai ka dua pane na sidroe lôn. Jadi rahsia untuk aman droeneuh ureueng inong nyang kana tandingan dak keuh nyan. Bèk pertandingan, pertandingan meunyoe ka meulheueh. Meuseunoh-seunoh jroh peutimang suami. Neupeulajari keuadaan suami kiban nyang heuem gét nyan, di segi masakan, di segi peutimang, dan na segi-segi laén nyang hana payah tapeugah. Ureuëng ka rayeuk ka muphom mandum, kan? Nyan hinan neuleubeh-leubeh sehingga suami tertarik brat keu droeneuh daripada nyang sidroe teuk. Nyan solusi nyang na. Bék mita ileumé sihé. Cuma meunyoe ileumé laén, ayat-ayat Quran nyan hana trok tingkat hareuem, boleh saja. Karena warabitu, warabitu, meuikat-ikat, bék glah-glah lé. Ya ayyuhallazina amanusbiru wasabiru warabitu. Hinan piôh bék trok bak ujong, trok bak ujong teupeuleuh lom tu. Tobat koruptor. Yang namanya harta hareuem bak jaroe sidroe ureuëng, apabila gobnyan ingin bertobat karena dosa gobnyan meusangkot dengan aneuëk Adam, wajéb pulang meunyoe meusoe po. Meunyoe hana meusoe po, pulang keu Baitul Mal. Karena waris terakhir bagi geutanyoe apabila hana waris rot keuturonan, Baitul Mal, waris umum. Nyan baru lakée amphon bak Allah Taala. Meunyoe hana tapulang péng gob ilée, nyan adat pula pingkui talakée amphon, hanjeuet geupeuamphon lé Allah karena meusangkot dengan aneuëk Adam. Karena ka sering lôn peugah-peugah, cara taubat, lheueh geutanyoe peubuet dosa, meunyoe dosa deungon Allah Taala, talakée amphon, dan nyang wajéb nyang gohlom tapeubuet, taqadha. Keusalahan nyang ka lheueh tapeubuet, tatinggaikan, taseusalkan, dan tidak berencana mengulangi kembali. Nyan taubat nasuha meunyoe hak Allah. Meunyoe hak aneuëk Adam, tamah saboh teuk pulang hak gob. Atra gob nyang ka takuasai lé geutanyoe, boh cara tarampok, cara tacue, pokok jih kiban mantong cara nyang hana haleue atra gob ka lam jaroe geutanyoe, pulang nyoe taturi po, mantong po. Hana lé na waréh, nyoe teukeudi po hana lé, waréh hana. Waréh terakhir adalah Baitul Mal. Kembalikan kepada Baitul Mal, baru jeuet talakée amphon pada Allah. Nyan na video lôn nyang ka dikeureuja oleh tangan-tangan jahil, ka dikutak-katik. Hingga bék na salah, meunyoe geutanyoe meusangkot deungon aneuëk Adam, lakée idin mantong lé tinggai. Jadi nyang lhée boh syarat teuk hana lé ka ikoh. Hana gét tinggai ulée, maksud jih kon lé lagée asli. Nyang keujeuet meunyoe neucok bak YouTube, rekaman-rekaman nyan hana lôn jeuet jamin beutôi lé, karena le that ureuëng nyang ka tuoh utak-atik peue nyan, nyoe utak-atik peue, kutak-katik. Jadi hana murni lé. Nyang keu lagée nyan, syarat nyang pertama, meunyoe tapeubuet dosa, tinggalkan meunyoe teungoh tapeubuet. Meunyoe hana lé, ka selesai syarat pertama. Nyang kedua, menyesal. Nyang keulhée, cita-cita tidak akan kembali lagi. Nyan bak lhée peukara nyan sama hak Allah dan hak aneuëk Adam. Meunyoe hak aneuëk Adam tinggai saboh teuk, kembalikan. Jadi, meunyoe ngon aneuëk Adam peuet boh syarat, deungon Allah lhée boh syarat untuk tobat nasuha. Demikian. Baik, terima kasih, Abu. Selanjutnya, sebelum kita lanjutkan dengan pertanyaan dari WhatsApp, kami buka dulu pertanyaan di majlis ini, dipersilakan. Ya, mohon perkenalkan nama, dari mana asal pertanyaan, singkat, padat, dan jelas. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Nama saya Wan Julia Muhammad Amin. Yang Mulia Abu Mudin, dan jamaah SKP yang berbahagia, ingin saya menanyakan mengenai orang-orang yang taubat dengan cara membayar denda. Kalau melanggar sumpah, bayar denda. Kalau orang berbuat zina, berapa harus bayar sedekahnya? Membunuh orang, berapa ongkos atau biaya yang harus disedekahkan? Dan juga ada, tidak semua perbuatan dosa itu dilakukan dengan sedekah. Umpamanya, salat harus diganti atau diqadha. Nah, perbedaan-perbedaan ini ada ulama yang mempatok untuk taubat, umpamanya zina sekian ratus juta, lalu membunuh sekian juta. Ini patokan-patokan ini apakah ada dasarnya atau menurut kemampuan seseorang? Seperti orang kalau tidak mampu membayar denda dengan terlalu mahal, boleh datang kepada teungku dengan sirih tolak tarik, sebenarnya agar sempurna. Nah, tobat-tobat seperti ini, apakah sama dengan orang-orang Kristen yang kalau berbuat dosa dia mengaku kepada pastor apa dosanya dan ditentukan dendanya berapa? Nah, dalam hal ini perbedaan taubat kita bersedekah ini dengan orang-orang Kristen seperti apa? Kemudian pertanyaan yang kedua, amalan apa yang harus kita lakukan agar kita bebas dari azab kubur, menerima catatan dengan tangan kanan, masuk syurga tanpa hisab, melewati sirat secepat kilat? Mohon penjelasan demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kita buka pertanyaan yang berikutnya. Dalam majlis ini dipersilakan. Kita persilakan juga kepada muslimah kalau ada yang bertanya, tanya. Baik, kalau pada, insya Allah aku akan jawab dulu pertanyaan yang awal tadi. Terima kasih. Setelah kita berbuat dosa, ada dosa yang ganjarannya dua kali, di dunia dan di akhirat. Di akhirat, apabila Allah tidak menerima taubat kita. Zina umpamanya. Zina, kalau seorang laki-laki belum pernah bersetubuh dalam nikah yang sahih, langsung dia berzina, hukumnya dicambuk 100 kali. Apabila dia meninggal, Allah mengampuni dosanya, dan apabila tidak meninggal, hukum dunia selesai dengan Allah perlu kepada bertaubat. Ada lagi membunuh. Membunuh itu kan ada tiga macam. Amdun, mahdun, khat'un, mahdun, amdun, khat'un. Jadi dalam tiga pembahagian membunuh, yang unsur kesengajaan dan alat yang kita gunakan bisa membunuh pada kebiasaan. Ditusuk tentang jantung dengan benda tajam dan unsur kesengajaan, kisas. Kisas meunyoe bahasa Indonesia apa? Bila. Bela, tung bila. Tung bila. Sebagaimana dia membunuh orang lain, tindakan di dunia orang itu dibunuhkan, tapi tidak boleh disihirkan, dibunuhkan dengan cara memotong leher. Kedua, minum arak. Tindakannya di dunia cambuk 40 kali. Sedangkan dosa-dosa yang lain yang tidak ada nas, baik ayat, hadis, pendapat para ulama, patokan ganjaran di dunia ada, yaitu takzir. Takzir itu dipermalukan menurut layaknya seseorang. Ada orang yang merasa malu dipindahkan tutup kepala dengan kepala terbuka keliling kota. Itu para-para ulama, para yang terhormat, orang-orang yang terhormat merasa malu. Cukup dengan demikian takzir. Ada yang takzir dibuka baju, tinggal baju singlet, wék-wék keudée, malée nyan ka jeuet nyan. Na nyang tatrom baru malée, ya, payah trom. Tapi ganjaran takzir ini tidak boleh melewati kadar 40 kali cambuk orang minum arak. Apabila tidak ada nas yang jelas, ada lagi puasa, puasa yang tidak sanggup berpuasa karena unsur tua ataupun sakit yang nggak bisa sembuh, diganti 1 hari dengan 1 liter beras. Yang lain na lom deh. Meunyoe laén nyang na nas ka taikot mantong. Nyoe nyang masalah inoe seumayang. Seumayang secara nas yang sareh diganti dengan apa apabila kita tidak sembahyang. Nas yang jelas hana, tetapi boleh kita menumpang di satu hadis yang ka pernah lôn baca lheueh kali ilikot, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Sedekah dapat mencegah bala. Bala itu terbenar azab akhirat ataupun bala di dunia. Dengan ada kita bersedekah, misalnya Allah mentakdirkan dalam perjalanan kita kempes ban motor. Berkat sedekah tidak jadi. Teutap ngon labang mesti terjadi, karena ma qudir yakun, wa ma lam yuqaddar lam yakun. Apa yang Allah takdirkan mesti terjadi. Allah takdirkan ban moto geutanyoe teutap uroe nyoe, nyan hana pat keuseue. Abéh angén ngon hana abéh, nyan na cara keudroe. Keu le that tanyoe takalon lam perjalanan aman, trok u rumoh teungoh beungoh, ka jak ban, ternyata na labang saboh. Nyan, na seudeukah bak galon minyeuk siribée. Beulaku siribée. Sehingga payah jak sampai kan. Tapi alhamdulillah kita selamat dalam perjalanan. Na lom nyang na patokan ka teuingat lôn. Ureuëng meuseutubôh di saat menstruasi. Meunyoe darah 6 uroe, sa dua lhée permulaan darah, 1 dinar. Sedekah. Bukan sedekah. Sedekah jeuet laju untuk menutupi dosa nyan. Dosa hareuem. Hana pok, hana pu, karena ureuëng inong droe teuh. Kon zina ngon ureuëng inong droe teuh. Hareuem meuseutubôh nyoe permulaan darah, denda jih 1 dinar, 4,8 gram. Di uroe keupeuet, limong nam, akhir men, setengah dinar, 2 gram per 100 mili. Nyan contoh-contoh nyang na patokan. Sedangkan untuk salat, meunyoe tacok dali, "As-sadaqatu tadfa'ul bala," dengan sedekah bisa menolak bala, patokannya berapa? Tidak ada untuk salat. Yang ada patokan untuk puasa. Puasa siuroe silitée. Para ulama geukiaskan tentang kafarah seumayang, saboh seumayang silitée. Siuroe limong boh. 5 liter, sibuleuen 75 aré. Nyan nyang geukeureujakan lé para ulama deungon dali teuntang ditôb keusalahan geutanyoe deungon beureukat seudeukah dan kadar jih geukiaskan keupada puasa. Amalan nyang jeuet lagée kilat menyambar. Nanti ngat lôn peugah. Utama lagée kilat ateueh titi siratal mustaqim. Biasa bak ureuëng tueng Jawoe, le that wirid-wirid nyan. Cuma keulebihan-keulebihan buleuen Muharram, buleuen Rajab, nyan na di dalam amalan-amalan di saat buleuen-buleuen nyang teuhoreumat nyan untuk bisa berjalan cepat di atas titi siratal mustaqim. Paling cepat lagée muble kilat, barqil khatif, kilat nyang menyambar. Geudong binéh nyoe, ban deuh ka binéh jih, hana tathée. Sedangkan titi siratal mustaqim 3000 thon perjalanan. 1000 thon naik, 1000 thon datar, 1000 thon menurun. Nyoe hana amalan, pajan ék tajak. Jadi, untuk mempercepat jalan titi siratal mustaqim jeuet keu jalan tol, payah bayar. Bayar jih itulah amalan-amalan yang bisa mempercepatkan. Nyan yang paling tajam lagée kilat menyambar. Nah, yang di likot nyan lom, lagée kuda plueng, lagée ureuëng teuga plueng. Nyan amalan-amalan sunat di buleuen-buleuen Muharram, Rajab dan Sa'ban. Buleuen Ramadhan cit ka hana payah peugah lé that. Demikian. Baik, berikutnya kita kembali kepada pertanyaan dari WhatsApp. Abu yang mulia, bagaimanakah hukumnya status seorang abang tertua yang dalam keluarga menguasai harta warisan bertahun-tahun tidak memberikan bagian kepada adik-adiknya? Kemudian berikutnya, bagaimanakah status hukum terhadap ASN atau pegawai negeri yang menerima gaji ataupun honor tetapi tidak sesuai kewajibannya, dalam artian korupsi waktu atau banyak nongkrong di kafe? Oke. Pertanyaan berikutnya, bagaimanakah status masjid yang dua lantai, di mana lantai satu digunakan sebagai toilet tempat wudhu dan tempat parkir, sedangkan lantai atas untuk salat? Bagaimanakah hukum dari masjid tersebut? Terima kasih. Nyoe le that teujadi lam gampông. Meuninggai sidroe ureuëng hana geupeurae harta. Nyang meuninggai sidroe teuk gohlom cit. Meuninggai sidroe teuk gohlom. Huköm apabila meuninggai sidroe-droe ureuëng, harta semua hak waris. Padum droe nyang jeuet keu waréh nyang na beurhak meuneurima pusaka dari nyang telah meuninggai, ka hak mandum. Meunyoe geuidin lé adoe geukuasai lé abang nyang tuha, biasa meunyoe mantong mak. Padahai mak hak droe ka na. Mak meunyoe na aneuk seperlapan, hana aneuk seperempat. Nyang leubeh gét, begitu meuninggai, sikureueng-kureueng, karena sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, geutanyoe kan na tapreh jamé. Lheueh nyan kan ka aman malam keulapan, duek laju ahli waréh bicarakan nyoe pakiban harta peuninggalan ayah. Kheun mamandum bah bak mak, karena na adék nyang mantong ubit. Biasa dua peue nyang na geuingat, sikula ngon meukawen, beuet hana. Geuseumayang hana jitu'oh, hana meudawa. Ya? Nyang geutonjol, karena adék na saboh nyang gohlom lheueh sikula, dakala ka lheueh ka tingkat SMA, gohlom lheueh kuliah, beuet meuphon dan meufatihah han jeuet, sehingga watée tacalon gubernur baru nyata hana jeuet beuet. Nyan meunyoe setuju ahli waréh, abang nyang rayeuk atau mak, mat harta ayah dilée hana peuraéh jeuet. Tapi sidroe mantong nyang hana setuju, han jeuet. Adakala ureuëng nyang hana setuju, jok aju hak gobnyan padub. Laén setuju, ka keuh harta ureuëng laén tinggai bak jaroe mak. Nyang meunoe mantong bék panyang that tapeugah, huköm droe jih meuninggal sidroe ureuëng wajéb peuraéh bagi hak meunurot maséng-maséng, lagée nyang ka geugaréh dalam kitab dan Al-Quran. Keucuali na idin, hana tabagi dilée keupeuntengan macam-macam meunurot versi waréh maséng-maséng. ASN tidak kerja. Nyan korupsi peue takheun? Korupsi waktu. Péng hana korupsi dihijok sabab. Korupsi waktu. Waktu kerja nongkrong di kafe, hareuem. Meunyoe ka tatamong keu peugawai, neutanyong laju ilong, ilong peue tugaih. Meunyoe ka selesai neukeureujakan tugas, jeuem hana musti beuhabéh. Geutanyoe carông takeureuja. Di gob sikhan uroe payah jipeubuet. Geutanyoe 2 jeuem selesai, nyan berarti ka selesai tugas. Kon tamong kantô. Meunyoe dipeugah lé keupala kantô, tugaih droe tamong kantô, hana keureuja, hana peue-peue, asai lam kantô, nyan hana jeuet teubiet. Tapi lôn hana muphom kareuna nyan kon bidang lôn. Meunyoe droeneuh ureuëng na beuet mangat bék desya ka ASN, tanyong bak keupala bidang droeneuh keureuja. Nyang tugaih lôn peue? Ijaweueb, tamong kantô poh 8 poh 4. Nyan jeuet teubiet-teubiet, hinan toh, seumayang hinan, bubu hinan pajoh. Meunyoe tem tanyong, kakoh pat, teumpat seumayang pat, bu pat. Tapi meunyoe dipeugah jeuem keureuja memang poh 8 sampai poh 4. Tugas droeneuh per hari nyoe, nyoe, nyoe. Di gob hai hase dikeureujakan 2 jeuem, idroe na hase di luar jeuem keureuja droeneuh hana payah lôn kantô. Nyan nyoe ubé buet teuseurah peuraturan kantô. Meunyoe batas waktu nyang ka ditentukan untuk keureuja, keureuja gohlom lheueh neuteubiet, hana neukeureuja dan han teupat waktu selesai, droeneuh salah. Ya, meunyoe ikoh gaji jeuet. Meunyoe hana ikoh gaji jeuet mandum salah, rot hana teupat waktu nyang bekeureuja. Masalah meuseujid. Meuseujid na dua macam. Na nyang tanoh ilée geuwakaf keu meuseujid. Sapeue hana tanoh. Tanoh 20 kali 30 geuwakaf keu meuseujid, nyan ka jeuet keu meuseujid. U yup tujoh lapéh, u ateueh tujoh lapéh. Arti meuseujid sah iktikaf. Sunat seumayang tahiyat meuseujid, hareuem piôh meujunub dan mèn. Nyan teukeudi tapeugah bangunan ka hana payah lôn peugah lé. Hai udara tanoh ka jeuet keu meuseujid, udara jih meuseujid. Peue-peue nyang tapeugah inan. Teukeudi hana bangunan, ngon hili tajak. Tadong keu nyan jeuet iktikaf. Sunat seumayang tahiyat meuseujid. Meunyoe na bangunan, hana payah peugah lé, sampai trok u langét meuseujid. Hana bangunan pun meuseujid. Nyoe nyang jadi masalah. Tanoh hana wakaf keu meuseujid. Peugöt bangunan 10 tingkat. Nyan diyueb beuragapat mantong ilée jeuet peugöt WC. Geuniet teuk keu meuseujid, padum boh kama. Lantai teuh padub boh, kama padub mètè. Nyan mantong keu meuseujid. U yup kon, u ateueh kon, binéh cit hana payah peugah lé. Nyan ék untung. Nyang bèk, ban neukalon na teumpat toh ngiek di yup meuseujid, ka karu laju, neubeuet ilèe. Ilôn han karu sagai ka, kan doa sama. Dah hana payah tanyong lé. Keucuali ka tateupeue ureueng peugöt meuseujid nyan ureueng bangai. Lagèe jameun, ureueng geutanyoe ayo pike lom, geubeuet han, geuprotes galak that. Na teuingat watèe peugöt meuseujid Pancasila lé Soeharto? Karu ureueng gampông. Kakoh lam meuseujid. WC lam meuseujid. Lôn jak lôn kalon, di luwa. Meuleueng lom ngon gaki limong meuseujid, kon na seumén, na 2 mètè, 3 mètè, hana ipeugöt WC. Pane lam meuseujid, nyan dum bangai ureueng tanyoe. Karena benci keu Soeharto, hana, oh, tapeuriksa ka pilih keu nyan. Patutlah. Jadi, na surah WC di yup masjid. Toh surah tanoh hana wakaf keu masjid, geupeugöt bangunan ilèe meupadub tingkat, di tempat yang tertentu, tingkat tertentu, padub mètè tertentu, baru geuniet keu masjid, nyan sagai nyang masjid. Hinan nyang sunat seumayang tahiyat, sah iktikaf, hareuem tamong meujunub dan mèn. Laén hana. Ya, ka jeulaih kan? Tapi, ya. Baik, kita teruskan dengan pertanyaan di dalam majlis, silakan. Dan informasikan bahwa majlis kita kali ini juga disiarkan langsung oleh Radio Baitur Rahman 98,5 FM. Silakan. Assalamualaikum, Abu. Izin kalau Mas sekalian. Pertanyaan nyoe mungkin kalau Abu jawab dan kalau dia itu konfirmasi sekali Abu. Bahwa zikir setelah sholat keadaan berjamaah yang dinyanyikan dalam video tersebut, atau mungkin yang kaget Abu Udah bahwa hana ditausiahkan, bahkan Abu Bungeh. Demikian yang Abu hukum, betul, atau bagaimana sebaiknya agar imam tetap menjaga kekhusyukan makmum yang masbuk. Demikian, terima kasih. Baik, dipersilakan untuk pertanyaan berikutnya. Dari muslimah di belakang ada yang ingin bertanya? Baik, belum ada. Abu bisa menjawab. Terima kasih. Menjanjah beungèh tu betul. Ka lagèe nyan. Sebenarnya yang dibolehkan peurayeuk zikir lheueh seumayang, meunyoe makmum hana geutu'oh. Na ureueng hana tu'oh kheun subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Subhanallah 33 goe, alhamdulillah 33 goe, Allahu akbar 33 goe, taakhiri dengan la ilaha illallah. Enggak, ya. Nyang ka jeuet keupeue raya tu. Suara lhèe boh tingkatan, nyan lagèe lôn ulang lom lagèe lam nyang ka na lam YouTube, sir. Ubé deuh bak bunyong droe. Nyoe beuingat, kareuna na ureueng nyang geutham rayeuk su watèe seumayang. Ét nan sagai, geutanyoe seumayang bèk rayeuk-rayeuk su meuganggu gob. Mui dimeusah teuk ureueng. Meukeudroe hana deuh, hana sah, hana habéh geupeugah. Seubeuna rayeuk su meuganggu gob han jeuet, tapi peuubeuet ubé deuh keudroe. Ka tausahakan tapeuubeuet ubé deuh keudroe, tapi punyueng geutanyoe geuhon ploe bacut. Kan ka payah rayeuk deuh sidroe ureuëng rot wie, sidroe ureuëng rot uneuen, hana unsur peukaru ureuëng nyan, nyan hana peue-peue. Nyang han jeuet tasywis. Peuweueh-weueh gob, meunyoe kamoe beuet na bab nyan. Syawwasya yusyawwisu tasywisan mutaaddi. Takalluf, peubrat-brat gob hingga terganggu gara-gara su geutanyoe. Jadi meunyoe hana deuh, konsir. Tutôp até. Keunan até jimeututôp, hana deuh bak punyueng. Nyan konsir di bawah sir. Nyang geuyue bacaan wajéb, bacaan sunat, nyang geuyue sir nyan beudeuh bak punyueng droe. Jihar, deuh sidroe rot wie, sidroe rot uneuen. Imum watée geubaca hana rayeuk su, mik hana, ureuëng rot uneuen deuh, rot wie deuh likot imum. Nyan ka sah jihar, kana phala jihar. Rafa, lhée boh tingkat, sir, jihar, rafa. Rafa até rumoh tutong. Kiban tahei talakée bantu. Kan ka hana ubeuet, bantu rumoh lôn ka tutong, nyan payah tatrom meunyoe ureuëng lagée nyan. Bahkan nyoe hana siluweue dikeue tuan jeuet plueng laju watée lagée nyan. Bék saléh, mita luweue ilée. Hai kata sui luweue kan. Mita luweue ilée, habéh tutong teupeu. Jingkeue tuan-tuan. Nyang na geuyue rafa azan. Nyan geuyue mita keubileue ureuëng nyang rayeuk su, anda sautin minka, nyang tinggi suara, arfa. Talbiyah. Pat talbiyah tu? Lheueh ihram. Lheueh ihram. Nyan keu ureuëng agam mantong, hana roh ureuëng inong beurayeuk su. Takbir uroe raya. Biasa ureuëng inong hana takbir gadoh ngon kuwét. Hana takbir ureuëng agam. Teukeudi takbir cit ureuëng inong hanjeuet rayeuk keu ureuëng agam mantong. Hal laén hana. Nyang na rafa, azan, talbiyah, takbir. Azan hana roh ureuëng inong cit. Ureuëng inong sabe inong kamat mantong. Meunyoe nyan nyang na geuyue rafa, pakai mik nyan ka rafa, ka leubeh. Rafa bunoe kan di ateueh jihar. Pakai mik ka leubeh daripada rafa. Jadi meunyoe tapimpin wirid lheueh seumayang pakai mik, mengganggu ureuëng laén, terutama masbuk. Huköm peukaru ureuëng seumayang dan ureuëng teungeut hareuem, keucuali teungeut taksir. Nan toh teungeut taksir, watée ka itamong dan biasa óh geuéh han seb 3 jeuem lagée nyan. Sedangkan watée seumayang 3 jeuem ka habéh. Adak tapugoe han jaga, nyan tamong watée geuéh taksir nyan jeuet trom, jeuet glung-glung laju, bék tinggai seumayang. Watée ka rab habéh watée seumayang tapugoe. Nyang laén han jeuet. Peukaru ureuëng teungeut, ureuëng seumayang huköm jih hareuem. Nyoe lôn peugah keu nanggroe gob ilée, tapi keu mazhab hana teupeue. Keureuna tom neujak u Arab. Teungku imum di Arab, lheueh teukeubie geubaca Fatihah. Lheueh nyan saboh nafah geupiôh ka surat. Surat pih cukup panyang. Su mik di Makkah Madinah gantoe 7 kilometer mantong deuh. Bayangkan geutanyoe baca Fatihah lam meuseujid. Ha, tuho lé. Jan-jan lheueh ihdinas siratal mustaqim, ka ayat geuh kheun-meukheun. Nyan dum raya tu. Nyan meunyoe mazhab Syafi'i hareuem. Ureuëng nyan hana teupeue. Mazhab na peuet boh teuk bak ureuëng nyan. Geutanyoe peuet mandum, awaknyan limong. Mazhab Wahabi saboh teuk. Wahabi keu Nabi Muhammad, nyan Muhammad bin Abdul Wahab. Keu Muhammad bin Abdullah. Nyan na hinoe keu ma. Karena dang baca. Tenang. Ya, nyan ban sebenarnya. Zikir lheueh seumayang, nyoe ka lôn gunci. Meunyoe ureuëng ka jeuet, hana peureulée peurayeuk su imum. Beuzikir maséng-maséng seucara sir. Teukeudi makmum hanjeuet geumeudoa, bahasa Arab hanjeuet, bahasa Aceh hanjeuet, nyan pimpin doa. Jihar mantong, bék pakai mik. Makmum nyang deuh geudeungoe doa, bacaan doa Teungku Imum geukheun amin. Meunyoe hana deuh, geumeudoa keudroe. Dan meunyoe hana ureuëng seumayang lé, nyan jeuet pakai mik. Meunyoe maséng-maséng makmum di meulasah geutanyoe ka tapeubuet ureuëng cara-cara meudoa ka tapeurunoe, kana buku tarekat saboh-saboh, hana jamé, hana tamong sidroe laén, meudoa keudroe. Jadi lheueh seumayang, kon plueng nyoe, bék plueng laju, bék fantasyiru. Karena na cit keulompok lheueh seumayang jeuet duek lé, fantasyiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Geuyue doa nyang paleng gét doa lheueh seumayang, geuteurimong. Nyoe ka lôn tham bék salah lom tu. Karena na ureuëng pleset sudah lôn tu. Lôn peugah hanjeuet peurayeuk su nyang keungkat. Ah, leubeh meudoa ya bu lheueh seumayang, hana meudoa, meudoa. Nyang masalah peurayeuk su nyang bisa mengganggu ureuëng laén. Di teumpat na saboh surah lam kitab fikih, jamaah mahsyur. Gampông geutanyoe rutin berjamaah 40 droe ureuëng hana tamu, hana lheueh seumayang Isya ka gunci laju meuseujid. Nyan meunyoe jamaah terbatas dan geuteumeung muwafik hana meuseubok mandum, nyan hana masalah. Bak takuk-kuk jeuet hana meuganggu gob. Nyang bék watée ka trok watée éh. Poh 10 malam ureuëng ka éh, nyan jeuet su luwa lé dalam meuseujid mantong. Jadi, jihar nyang hana meuganggu, mik lokal. Mik lokal. Loudspeaker jih tong ubena di dalam meulasah. Meuluwa hana gét deuh. Nyan alat seumalam bunoe jeuet, hana masalah, hana meuganggu ureuëng laén. Na ureuëng meulasah tatiek uyueng. Nyan bang tu. Gét. Baik, sebelum kita lanjutkan pertanyaan lainnya, kita kasih dulu dengan salawat oleh grup Salawat Al-Ridwan Aceh, Dayah Talibul Huda Bayu Aceh. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه. يا سيدي. يا سيدي يا رسول الله. يا من له الجاه عند الله. يا سيدي يا رسول الله، يا من له الجاه عند الله، إنا المحسنين قد جاءوا للذنب يستغفرون الله، للذنب يستغفرون الله. يا سيد الرسل نجنا، هيا بغرض إلينا الآن. الأقطار، باعا بلا صدق وسر. الله، يا سيدي، يا رسول الله، يا من له الجاه عند الله، إن المسيئين قد جاءوا للذنب يستغفرون الله، للذنب يستغفرون الله، خير البرية نظر إلي، ما أنت إلا كنز العطية. خير البرية نظر إلي، ما أنت إلا كنز العطية، ما أنت إلا كنز العطية. صلاة ربي عليك حبي، صلاة ربي عليك حبي، ما دام قلبي للذكر حيا، ما دام قلبي بالذكر حيا، خير البرية نظر إلي، ما أنت إلا كنز العطية. خير البرية نظر إلي، ما أنت إلا كنز العطية، ما أنت إلا كنز العطية. قال ما أشكو مرامي يا نور الوجود. قال ما أشكو مرامي يا نور الوجود، وأنادي يا إلهي يا معدن الجود، وأنادي يا إلهي يا معدن الجود. منيتي أقصى مرامي أقرب الشهود. منيتي أقصى مرامي أقرب الشهود، وأرى باب السلام يا زاكي الجدود، وأرى باب السلام يا زاكي الجدود. قال ما أشكو مرامي يا نور الوجود. قال ما أشكو مرامي يا نور الوجود، وأنادي يا إلهي يا معدن الجود، وأنادي يا إلهي يا معدن الجود. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه. Alhamdulillah, kami dengarkan tadi salawat dari Ridwan Aceh, dari Pondok Pemuda Bayu Aceh. Bukan saja menghibur, tetapi mendidik jiwa kita bersama. Hadirin dan hadirat, kita lanjutkan dengan pertanyaan berikutnya. Abu yang mulia, apakah semua tindakan yang dianggap dosa dalam agama pasti akan mendatangkan hukuman? Berikutnya, Abu yang mulia, saya Fadli Azhari dari Banda Aceh. Izin bertanya perihal tata cara pelaksanaan salat sunat Isyraq. Kapan waktu pelaksanaannya dan apakah boleh dijadikan ibadat rutin? Kemudian, Abu yang mulia, bagaimanakah hukumnya yang menjadi nazir wakaf adalah yayasan? Mana saja miqat, pertanyaan kedua, mana saja miqat yang dibolehkan untuk badal umrah? Miqat batal. Badal umrah. Oh, batal. Terima kasih. Tindakan dosa. Ganjaran di dunia maksudnya. Gimana pertanyaan? Apakah semua tindakan yang dianggap dosa dalam agama pasti akan mendatangkan hukuman? Hukuman dunia. Nyoe akhirat ka jelas. Meunyoe di akhirat ka jelas buet dosa na hukuman. Meunyoe di dunia ka lheueh teujelas bunoe. Na nyang na, na nyang hana. Nyang na lagée zina. Meunyoe ka muhsan, rajam, geurhom ngon batée sampai mati, hana mati hana piôh. Ghairu muhsan, jilid 100 goe. Nyan meunyoe udeb, alhamdulillah. Meunyoe mati, ka mati. Hana geuyue peumati nyan, jiupoh 100 goe. Pulông jieb arak, 40 goe, poh. Nyang laén takzir. Nyan han jeuet tanyoe takzir, harus imam. Tindakan-tindakan dosa di dunia harus imam. Imam nyoe ureuëng nyang duek dalam pemerintahan tingkat atas sampai paling bawah kepala dusun. Nyan ureuëng duek dalam pemerintahan. Imam geukheun lam kitab fikih. Lagée nyan kan. Meunyoe huköm di dunia, na nyang na, na nyang hana. Di akhirat ka pasti na. Na lom nyang geuyue seupôt 80 goe tudoh. Tudoh gob berbuat zina. Nyan meunyoe han ék tabi saksi dua droe, saksi na apa dua? Peuet. Peuet droe. Geuseupôt 80 goe. Jadi, tindakan berbuat dosa di akhirat nyan pasti, di dunia na nyang na, na nyang hana. Sunat isyraq nyoe na beda pendapat ulama fikih, na nyang peugah sunat suboh, sigohlom seumayang suboh tapi ka iteubiet fajar. Na nyang peugah sunat isyraq watée ka iteubiet mata uroe. Meunyoe geutanyoe taneuk beuramal, kan payah beuleu tapisah, berarti sunat fajar, ya gohlom seumayang suboh, tapi ka lheueh teubiet fajar, enteuk talueng tajak u pasi keudeh, binéh laôt. Pajan iteubiet mata uroe, taseumayang lom ideh. Cuma Ka geupeumudah bacut lé ureuëng ahli ilmu falak, ka na geutuléh na kalon bak keureutah. Syuruk, kon isyraq nyang na geutuléh. Syuruk nyan poh jiteubiet mata uroe. Berarti miseue geutuléh nan poh 6.10. Nyan ka jiteubiet mata uroe. Karena zan lam até, tapeucaya keu ureuëng tuléh, adak tajak binéh pasi tajak kalon, ka jiteubiet meunyoe inoe hana peue kalon pada andeuh. Yah, payah taék beumanyang tower, tapeuék sajadah, tapi 'oh tapingkui rot yum. Taseumayang sira dua, sunat. Jadi, masalah tamong watée hana geuyue yakin bak geutanyoe, zan. Watée seumayang peureulée, watée seumayang sunat deungon zan. Tapi nyang harus yakin nyang membatalkan. Meunyoe geukheun lam kitab fikih, mane, sesuatu yang menegakkan sah ibadat harus dengan yakin. Untuk sah, meumada dengan zan. Na meuri geuhon. Hai peue han geuhon. Untuk sah, jeuet ngon zan bré meunan. Tapi mane untuk hana sah beuya, hana jeuet pike nyan. Huköm Allah. Huköm Allah kon ngon ulée tok. Nas daripada Rasul, Al-Quran, hadis, kheun ulama. Kiban nyang geutuléh ulama lagée nyan, cocok ngon pikeran, hana cocok, meunyoe hana cocok, tampa ulée sigoe. Geupeugah keu cuntoh idéh, meunyoe ngon ulée tapike, sampôh sipatu kana geulantoe rhah, rot yum. Lam kitab fikih, sampôh rot ateueh, hanjeuet geusuek, meunoe hai hana jaroe. Kan hai mé lé ulée dan lé tasampôh ié beurata na gleh nyoe kan nyang meunan hai, lhab ngon ié, garéh, jak teuh rueng sipatu. Nyan hana pakai pikeran. Meunyoe pakai pikeran sebagai hakim di bidang agama, Mu'tazilah, kon Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maka, nyan sangat lôn harab, beuet ukeue bék na lé ureuëng tanyong masalah tanoh meulasah tapeugah keu seumeujid. Rata teumpat lôn jak, sabe na ureuëng tanyong. Dan nyoe tapeuriksa sang rata-rata keucamatan na dua boh meuseujid ateueh tanoh meulasah. Alasan, ipat di Kuala Simpang. Pakon han sah tapeuék deurajat? Nyan alasan gobnyan. Meulasah keu hanjeuet iktikaf, tapeugah keu seumeujid, ka tapeuék deurajat. Payah tatanyong soe peuék, ma nyan. Tanoh wakaf hana lé peumilék, begitu talafai wakaf gadôh milék, nyang na peungawas, nazir. Bunoe na tanyong nazir, eh? Hana meujaweueb. Oh, hana meujaweueb. Oh, kan kalau meujaweueb aja. Dah hana meujaweueb. Nazir kan milék gobnyan nyang ureuëng atô. Jadi hana surah aju. Tapeuék deurajat bak tanoh meulasah tapeugöt masjid, teutap han sah keu masjid. Walaupun bangunan lagée nyoe ju, lagée bangunan masjid na pucak meu-20 boh pucak taboh keu masjid cit. Hana pucak, asai ka sah meuseujid, meuseujid. Bahkan surah lôn bunoe tanoh tok, hana bangunan. Asai ka talafaz wakaf untuk masjid, masjid. Sah iktikaf, hareuem tamong junub dan mahir. Sunat seumayang tahiyat masjid. Maka nyang lôn peuwajéb ilôn gohlom na ureuëng bubu. Geuyue tuléh, teumasok di gampông lôn, na tom neujak u Samalanga, rot Simpang Matang. Simpang Matang, jalan tamong Kudée Samalanga, rot wie na meuseujid. Nyan meulasah punti nan jih. Tanoh-tanoh meulasah, ka ipeugöt bangunan masjid, kon masjid. Seumayang Jumat jeuet, sabab seumayang Jumat hana geusyarat dalam masjid. Ateueh tanoh lapang jeuet, asai lam gampông, bék bak teungoh blang. Qittatil abniyah mujammi'in. Lingkungan bangunan perumahan penduduk yang ahli Jumat. Inan peugöt, ateueh tanoh jeuet. Nyoe le that keujadian, mudah-mudahan buku bék na ureuëng tanyong lé nyan. Beungéh lôn teuk, le that geu. Nazir, oh, apa, ya? Nazir wakaf yayasan. Sidroe ureuëng watée ka geuwakaf harta gobnyan, na hak gobnyan menentukan ureuëng atô ureuëng ngieng kalon, teumasok droe. Meunyoe hana, kembali kepada nazir am di kecamatan KUA. KUA hana mungkin geulaksanakan tugas-tugas lagée nyan, le that urusan laén di geutunyok soe nyang galak gobnyan. Kembali kepada pertanyaan hinoe, bolehkah nazir wakaf yayasan? Yayasan han jeuet, ureuëng jeuet. Yayasan kan keu ureuëng, eh? Oh, yayasan, yayasan jeuet. Yayasan hana ureuëng, pengurus yayasan. Asai ureuëng ka jeuet. Dan beugeutu'oh, bék teuk ureuëng taboh keu nazir harta wakaf, meureudôk hana teupeue reudôk, pih geuplueng geulanteue pike nyan. Mikat ureuëng badal umrah. Nyoe haji ngon umrah saban. Geutanyoe peubuet ata gob, keu meunan surah badal. Teukeudi geujak droe geupat geucok mikat, wajéb jak keunan. Meunyoe teukeudi geujak droe geuh rot Madinah, Bir Ali mikat, umrah hinan, haji pih hinan. Nyang badal ureuëng mukim di Makkah, wajéb teubiet keudeh 400 kilometer. Meunyoe han sép, miseue ijok péng badal 25 juta, ongkoh jak woe nyan, payah lakée lom, padub goe pajoh bu, padub goe tu'oh ék nyang payah bayeue nyan, lakée. Nyan peundapat nyang muktamad. Alhamdulillah, na nyang laén tanyoe. Peundapat laén di Meukah aju. Tapi bék hinan geuihram. Meunyoe untuk umrah, teubietlah u Tan'im nyang paleng dekat, jeuet Ji'ranah ataupun Hudaibiyah. Meunyoe haji, hana cara nyan haji inan, kecuali haji jeuet di Meukah. Meunyoe tacok haji ifrad ataupun tamattu', ureuëng mukim di Meukah jeuet ihram di Meukah. Umrah nyang payah teubiet. Habéh, ya? Baik, Bu, pertanyaan berikutnya. Ketika mengadakan pengajian di masjid seperti ba'da maghrib dan ba'da subuh, tetapi menggunakan mik di luar, apakah dapat mengganggu orang sekitar? Bagaimanakah ini? Ya. Nyang mantong. Meunyoe lheueh maghrib na ureuëng mengganggu, ureuëng jak-jak ngon honda hana mengganggu kah? Sumeng, sumeng, sung, sumbui inoe na mengganggu, ureuëng jak ngon honda, ureuëng jak ngon moto. Ureuëng éh na nyoe han, ureuëng seumayang lheueh maghrib. Lheueh isya. Na ureuëng sidroe-droe trok hai timang. Ka poh 10 lôn seumayang isya. Lôn rasa meunyoe hana ureuëng mengganggu dengan pengajian lheueh maghrib, lheueh isya, pakai mikrofon nyang u luwa, hana masalah. Nyang bék kan dua bunoe, hanjeuet mengganggu ureuëng seumayang dan ureuëng teungeut. Ureuëng seumayang meunyoe ka lheueh maghrib, jareueng na nyang poh 8 seumayang maghrib. Isya meunan cit na sidroe-droe na kalon geujak beuet, teungoh seumayang ipak ni. Poh 2. Lagée nyan. Geupeugah mengganggu lôn, lôn seumayang, peulon mik abu lé siat, nyan tacok, nyan tatiup luwa aju. Hai dap timang, ya, poh 10, mantong seumayang, ka hanjeuet seumayang, bah salah lôn lom tu. Geujak peugah mengganggu gara-gara pengajian. Ka habéh tasetel watée, poh 9 tamulai geutanyoe, gohlom habéh ureuëng seumayang isya, hai peukilee ya. Ka, ka. Baik, yang berikutnya, Bu. Gaplek atau domino peh bantai dalam bangsa Aceh menjadi fenomena dewasa ini, bahkan sudah jadi budaya dalam setiap acara di Aceh. Yang menjadi permasalahannya, peh bantai kadang pun dilakukan pada acara-acara sakral seperti malam Walimatul Urus yang seharusnya bisa diisi dengan dalail atau dalail khairat ataupun kegiatan positif lainnya. Aceh ngon nyang notabene nya negeri syariat Islam, malah luput dari peh bantai. Ini lantas muncul sebuah isi Kenapa semakin banyak lembaga pendidikan, malah semakin banyak pula kezaliman yang terjadi, salah satunya fenomena péng batée di tengah masyarakat? Nah, keu kamoe daleh keu kamoe sungguh tu. Péng batée huköm diri jih meukruh. Nan meunyoe kamoe beuet kheun zati, zati huköm péng batée meukruh. Tidak mengakibatkan keu tinggai seumayang. Lheueh seumayang Maghrib, Isya, geuduek, geupéh batée, meukruh. Dan hana tarekat gobnyan. Meunyoe ureuëng ka lheueh cok tarekat Syatariyah ataupun Naqsyabandiyah, Syatariyah na wirid zikir la ilaha illallah awai lheueh suboh 100, lheueh Isya 100. Dudoe ka geutamah lé almarhum Abu Kuta lheueh Maghrib 100. Ka selesai. Tarekat Naqsyabandiyah, zikir até, rutinitas hari 5000 kali. Hana meusangkot lé. Péh batée meukruh. Seumayang ka lheueh, wirid pih nyang ka jeuet keu wajéb di segi keutueng tarekat, selesai. Meukruh mantong. Rot na meukruh, membuang-buangkan waktu yang seharusnya jeuet tapakai untuk ibadat-ibadat sunat yang lain. Taseumayang sunat, tabeuet Quran, tameuseulaweuet. Nyoe bak lôn alangkah cantik dalam meu'en batée lidah meuseulaweuet. Ék jeuet neupeubuet. Ilôn lumpu jeuet, lumpu udeb lagu ding nireng. Lôn seulaweuet droe. Seulaweuet jalan laju. Rutinitas lôn padub uroe Jumat 2000 beuna. Hana leubeh yo. Lagu lôn deungoe laju keudroe. Ha, nyang pike. Nyoe bèk peulaén droeneuh ahli-ahli péh batée neuci tré tiga. Seulaweuet paneuk mantong, sallallahu ala Muhammad. Seulaweuet kriet. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Laju-laju. Neu leumboi padub, padub neu itu bi. Padub boh ék. Nyang double-double ék tu. Ék nam, ék peue na. Keudeh, padub iti. Iti keudeh. Babah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Nyan sang ka gadôh nyan meukruh. Karena meukruh karena membuang-buang waktu untuk amalan sunat. Ka teurisi, nyan jeuet taseumayang beungèh ngon. Nyang ka teutrok geutanyoe jak, seumayang lé beuh, ka habéh ka. Tapi le laén, jeunoh meuseulaweuet, tasbih, subhanallah, subhanallah. Ha, jeunoh nyan, alhamdulillah, alhamdulillah. Jeunoh nyan, Allahu akbar, Allahu akbar. Macam meuratéb, Allah, Allah, la ilaha illallah. Jadi, taisi permainan na, ibadat pun na, sang ka iplueng meukruh. Bunoe ka idong ka gadôh watèe untuk beribadat. Jadi nyang bèk neupeudaleh keu le pengajian. Nyan nyang taatô inoe kan huköm. Nyoe kan? Nyang lôn peugah inoe kan huköm. Di lapangan ka urusan lôn, Teungku. Soe duek gubunur inoe? Soe keupala WH inoe? Soe keupala teuntra? Soe keupala polisi? Nyan awaknyan umara. Kan ka lheueh lôn peugah sabe, "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadih." Barang siapa lihat, lihat inan kan kalon meungon mata ulèe. Ra'a dengan makna alima. Barang gasoe iteupeue na mungkar, keuwajiban peugadôh keumungkaran deungon keukuasaan. Geuai, ai umara, ureuëng duek bak kursi pemerintahan menurut daerah. Provinsi ya gubernur, pulo, kabupaten, bupati. Dan nyan lôn sebut saboh antek roh mandum nyang di bawah gubernur, polisi, tentara, WH. Kamoe Teungku hana saboh pih. Lheueh umara, wa illam yastati' fa bilisanih. Nyan baru ai ulama. Han sanggup dengan kekuasaan, memang hana kekuasaan dengan lisan. Nyoe lagèe nyoe peugah, nyan mungkar. Hana trok tingkat hareuem, cuma meukrôh. jeuet tatham, jeuet hana tatanyong, tatanyong mantong, seumayang ka lheueh mandum. Nyoe na nyang meutarekat, hana, lanjut. Meunan mantong. Ka trok watée éh, bék sampai simalam beungoh, hana suboh tu. Ya. Ka trok biasa éh, poh 1, poh 11, poh 12, ha, ka séh. Nyan tugaih umara. Ilôn hinoe mantong pép-pép. Idroeneuh, fa in lam yastati' fa bi qalbih, ai Allah. Han sanggob ngon keukuasaan kareuna hana, han sanggob ngon lidah kareuna hana muphom, dan na jeuet teuh, óh tapeugah hana soe deungoe, ngon bak geurundong nyan, pungo kira teuh, fa bi qalbih, ngon até. Bék seunang watée ureuëng peubuet mungkar, benci ngon até, wa huwa adhaful iman. Cegah keumungkaran hanya deungon até, tanda laéh iman. Nyan ban hana masalah. Nyang bék maken le peungajian, maken le maksiat. Tugas ulama bilisani, ka lheueh geupeugah huköm, seuleusai di lapangan urusan peumeurintah. Gimana? Nyan tu. Alhamdulillah, terima kasih banyak Abu yang telah memberikan jawaban-jawaban yang penting pada malam ini. Dan tentu banyak hal yang dapat kita pahami pencerahan dari majlis ilmu kita di malam ini. Semoga akan dapat diamalkan. Dan juga banyak sekali pertanyaan yang belum dapat kami jawab. Kami mohon maaf sebesarnya karena terbatas waktu kita. Dan di ujung majlis ini, berkenan kiranya untuk memberi keberkatan pada acara kita ini. Mohon Abu Bapak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم اجعلنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا من أهل البدعة والضلالة. اللهم إنا نستودعك علما ما علمتنا، فاردده عند احتياجنا إليه ولا تنسنا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نور بالكتاب أبصارنا، وانطلق به لساننا، وقو به عزمنا، واستعمل به أبداننا، بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله. صلاة الله، سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله، سلام الله على حبيب الله. الله والثناء بسم الله وبالهدي رسول الله. توسلنا ببسم الله وبالهدي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. الله إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة. إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة ومن هم ومن غمة بأهل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب